Сейчас мы находимся с вами в здании сельского дома культуры будущего. Вот. В той части у нас будет находиться сцена. Бигра гуртысь культура юртын али лэсьтӥськисьёс кузёясько. Соин ик юртэн но подрядчик тунматэ. Клубез татын улӥсьёс туж кемалась возьмало ни. Вужез, аръёсызлы чидатэк, куашказ. В 2016 году кровля бывшего дома культуры в селе Дизьмино у нас рухнула, но он уже был очень старый, ангарного типа. Мы приобрели проект типовой, после чего, соответственно, привязали его к местности и уже попали в федеральную программу, национальный проект «Культура». Бигра гуртысь клуб шаерамы куинь выль пуктӥськисьёсыз пӧлысь одӥгез луэ. Татын выль юрт пумысен бадӟым малпанъёсын уло ни. Кылсярысь, крезьгуро лабораториязы али ик быдэс ёросысь курисько. Крезьгуро лаборатория «Культурная мозаика» программая утэм грант улсын кылдытэмын. Со луыса Бигра гуртэ крезьгуро инструментъёс вуыны кутскизы ни. Нош выль юртэ пыримы ке, лэсьтӥськисьёс ужъёссэс йылпумъяны чаклало. Шуркынмон толэзе выль проектэн потом, шуо. Со куара гожтон студиен герӟаськемын луоз. Вераны кулэ, татын грант сётӥсь программаосы мыло-кыдо пыриськыны тыршо, со луыса ик улонзы но воштӥське. Ми турттӥськом пырыны всякий программаосы, тани «Устойчивое развитие сельских территорий» нимаське. Соя ми басьтомы площадки ТКО нимаське, жуг-жагез кытчы тырыны шуыса, ящикъёс тыромы ульчаосытӥ. «Молодёжное инициативное бюджетирование» нимаське, «Атмосфера». Соя ми тоже пырим, участвовать кариськом, соин ик милям должен луыны фестиваль молодёжный. Нош гурт интыосты азинтонъя программа улсын Бигра гуртэ мийым чагыр эстӥськон кыскыны кутскизы. Туэ со ужез йылпумъялозы, газ вань юртъёсы пыроз. «Большой ремонт» программая выльдэмын дышетсконнизы. Нош «Здравоохранение» федерал ӵектос луыса туэ ини татын ФАП-сы кылдоз. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».